Tomon herai ke the pik pena jok hemrit ke pangrenga pi theng pi ko ve kana hok. Lakhain ko rapho nilip MEC constituency ke parlo tomon ke the pen pinang an kisung ke pho hemrit kana hok. To vea jo por phai crazy ra chitim apor pen tomon charting ke wang plut pena jok thoi inglong ke doarat proper choki hola proper pangjang ke doa hem theng pi ke bap pen chenglok ko ve kana hok rabarabari kana hok theng pi ke bap pen ke pangrenga chainong ki thi kisung ke pho hangjo hanghai anpin. Non an pharoi sirap hokep ana hem na hok lo lapen chainong jon thom kovea bangke adon tin ta kana hok si theklong lapen rabara bangke abari pena matsi lok thai si thekpon long bon ta kopai kimi to da birta ki enbom ahut ana bangke ke do hem pen ru rabrai anta dolo bon ta moni rapran ke dama bang lakhapon long lelang Piningang bong nili pahawar herai pen tomon pen kisung ki pho avia velo lasi local MEC pobetro rong pita amina a constituency a potsi wang ranang chihumri thapusi kisung ki pho arata tumpen chuning ripon lapen MLA Dr Numol Momina Phanta chuning rilo nili parat kisung ki pho aphoya phoilo lasi wang ranang langchari thaputa chuning ripon lapen tim karbiang long keja bang CM Dr Tuliram rong hangjokta wang ranang langchari thaputa chuning ripon rinti Nilipen SLOA Karbi Anglong News Channel. Mothade lapen mujem aduya hoya puthak abarim rensing bepen lamthe kachipak langdun. Nijang Karbi Anglong aduya hoya long kedo Karbi Arat Meghalaya achomanga tumpen long lealam ki non puta jutun ilang. Puthot pinijirikindeng police station ang kangarlo mothade arongalong mujem arongasor chomanga tumlapen Meghalaya a police atum bang pharoke thomso se arat bangsi mothade arongarat atuma phanlong lea puthak ke therke haptikang tong sekot pen abarim KAAC rensing be pen lam theka chepak langdun kupia potsi Meghalaya a police atum Karbi Anglong arlo nangkilut choklo la pen Assam police atum kupisi khangdun thek thedetlo Pinpur me kedam tangaroi Assam Sarkar pen mokuilum pen khat khasla an kedam atowar selambo mahotami West Jayantia District Deputy Commissioner Towar Kapaselam long le dera puthakta non puta Karbi Anglong Autonomous Council apen Assam Sarkar atumta ing samrilo mate arlo pen West Karbi Anglong along le Meghalaya aphan chipi detlo maputa abarim BSang hopen karju padopon Kheroni pen Kamsing Dera Karbi Anglong News Channel Nilihin bengi puji ke lake arondam de alam podim bang ke lahelo Meghalaya sor ke Karbi Anglong sor aphan ke lake Meghalaya long le nang tung Karbi Anglong lo ladak la sorong long do long le lake Meghalaya dim penak pukipu aja kongre number 1 number 2 bang ke 1950 ahut Karbi Anglong a district ke seng ahut labang so Karbi Anglong ke seng ahut adui ahoy kisik ke danga bang ke Survey of India pensi adu hoy salam lo lapen la so adu hoy tengsi Karbi Anglong district tagido lapen la non puta la bange Karbi Anglong district ar lusi labang so along le bange dobom lapen Meghalaya pen Assam ar loki pubom la so char wo saipe ne pubangke lake isi a political gimmick nili lasi la so lam bange chikroi lapen nili non karjukan tungo bang lahelo Karbi Anglong Autonomous Council a authority pilok lembom Assam government atum non pilo klembom. Chua batai ta nangli tume sinilo. Chua batai ta penangan ni aplang Meghalaya las bangso ahoy along. Karbi Anglong along liar lo ke do. Karbi Anglong along liar thak ke do atheng pi theng prang kang hupon ke net dun atum phansi forest department atum laso kang hu atum phan net dun lo. Sita laso kang hu ke net atum phansi hala Meghalaya mane smuggler to mangge. Hengpia smuggler to bangke latum hansi ka attack latum hansi ka tengkeng laso apran ka chepe yogia joine alang tumta chetengkeng nang koklo lapen lanchot kali laso frangsi Karbi Anglong a forest guard tum chetengkeng nunda frangsi hala Meghalaya laso smuggler tumsi lekthia sangho phan bang apran ar mudetlo apran ar mudeta phisi alang tum che song no laso phisi Meghalaya na thupang ta firing korilo laso pen ke pilo chip pu ka cheplang ke Assam chief minister Himonto Biswa Sharma ke hai bangi pula hello je innocent namuni to man hele ke apke lake kachedon un alam the ave pusalang ligi pu dengte alang likang hua begi dun galima
Assam government chief minister Assam chief minister ke hai kanghu be lagi dun galima kanghu theklor rat theklor det theklor kadu ka bechini lor kanghu lasi hala soang kungpen non an Meghalaya sorofan labangso avar sai kipidet ajoini Meghalaya sor non puda klembom pini bangta Meghalaya pen pulis atum wanglo Karbi Anglong long li long si Meghalaya pulis tum si nang tum dagdori nang tum son klemri nang tum la pundunon nang pul damoy pu nang ke toy aja kongkuna long gelong lo ke lahelo Assam government lapen Karbi Anglong autonomous council atum latum apan avar sai pidet latum hawang thodet latum apan kam ke klem hawang thodet latum abi hawang thodet latum apan kam ke klem hawang thodet latum abi dunrong Meghalaya sor abi dunrong kanghu abi dunrong la sojo ni lo mati lasi nili puji bang lahelo nang litum la Karbi Anglong autonomous council apana nili nang chuningri lo Assam government apana nang chuningri lo nang litum la ahoy alam pen kai ke pacar bo saya bang chokche nang litum la bang so alam insai srago lahano nili puji ge isia lo la nang peklang iglang nili yeso isia lo nang peklang iglang lahelo lake tarik kre isi April tarik kre isi kedamtang tarik kre isi Deputy Commissioner West Jenta Hills District DC Deputy Commissioner pen pulo je khatkasla pen mokoilum adak ki mom atowar ki buibom atowar bangke lage disputed ajo pot la soakam ing tonangi pusi West Karbi Anglong DC afan alang li hadak pen sithi nangelo la so sithi kopila eklo tangte non ni ligi puye bangke halapua DC la pen lapua DC pu jingkida ta phianta Assam government chini ne putong puyima Karbi Anglong district council autonomous council tum chini ne putong puyima mate la sohor mu chini lor ta pacar bu senang paci bohong senang paci chok senang putong alang tung kamathama lason ke Karbi Anglong rat phan Assam long ria rat phan bangke akemi ang thekali laga ka henong thekana lasi Karbi Anglong rat tum phan nili puji bang la helo asitina political party ko Karbi Anglong lo ko an magedo alang tumana chuningri la helo laso ahoy adu alam chot pen cenglok ang ton alam ta asitina political party ta pini lam ningje nangi laso aputhak alang tumta kengkam chior nai lahelo nili kadu epang chuniri tung bange West Karbi Anglong along riarlo Meghalaya achomang atum mothade arong nang luchok se Karbi atum katiki ar phegarong chor pithai jonghele Assam sarkar pen ke klempang tang ponsitame Meghalaya achomang atum lang plot se West Karbi Anglong along le nang ke pet ahir patan thumbom lapen Karbi Anglong along le prabjin pen ke theki dingatum chelangdam de pulote kivirlo Lakha Sirkep Amreng constituency kaparlo mothade number 1 arong along anarlo erdang Meghalaya achomang atum bang pharo sose chomang atum nang luchok se Karbi atum kachutiki ar phegarong do anchor kang thai bangso por hut mothade arata tum ka pherea joini jirikindeng police afan birta pisi police atum banglo sita kopia kamlo Meghalaya a police atum ke bang nang polake amina chomang afan kacherai kom thekje phansi ke bang puta ningje pon kedam tanga por hemri thengpi thengprang ke chor kanga hut kaning je kanga lam a hok veklo pinile thota chomanga tum Karbi tum katiki ar phekarong an chor kang thaila pen chomanga tum pen kaning je te kang ke Meghalaya along liar lo kopia kam lo nang ke dodu nang jike lapen dak pen cheterek serak noi kalite lapo anso sesi kating kheng je phan bang thulang pusi ning je te kang lasila bang solam ki ke pholong an prabjin pen ke ACCM Dr Tuliram rong ha phan mothade number 1 arata tum chuning ripon koson pen aja kong kilong si Meghalaya achomang atum West Karbi Anglong nang luchok si Karbi arong number 1 mothade Karbi arata tum katiki ar phegarong nang ke chor hai lopusi rata tum ningje pon lake KAAC kachari atum kache langle apot lopusi ongdung atum ningje pon rinti Kheruni pen Kamsing Dera Karbi Anglong news channel to pini ladak ni tum muthade bi arong along pini arni same kedam tang April tarik re 4 ni sumang atum mithang arong muthade bi arong nong nang lut se tum kachu e kachu tiki lai thing pe thing prang ar phe kachu tiki andame tum hormu nang phang opi tikang lo ar phe ka na nang kai piat lo la se puthot labang solam ke ni tum jirgending rekom sai khia tum phantame ni tum pachini lo na pen alang tum same dak adi mak longan wang se nang humri pen puthot pini arni stame kupi kamatha pen ne alang tuma bangke non chumang atum bang pharoi si hini amuluk wang pen tuma rong aphan
kupini akapasiksak nupak kaciwan lapuson si nitum apan nangkitherdu lapen nitum same kaphere penajok dak diri kending arai kom saiki pulis atum fan birta pipen alang tum same wang lo lapen lahi cingkilo sitame alang tum abang ke Meghalaya pulis abang nangkilut labang ke tum dak karbiang lo nangkilut abang ke tum manghume melo atheke dak koson sinang kilut long pom malang tum atheke ladak ke Meghalaya kali dak ke Muthadebi lake Muthade lake nain amring konstituensi arlo se nitum ke puridun lang nitum lasenon lahai kadu kowe Meghalaya pulis atum kiwang lapen Meghalaya muni atum kiwang pu gari humni hum thom pu Meghalaya pen kiwang tadu lapen dak tibok hedarong pen alang atum bang pharui sihini lapusona muluk kiwang pen itu apan nang kitherang kihabdu lasi non karbiang long kithe giding karbiang long kacari lahai kadu kowe kithe giding CEM atum MEC atum kiduan same non itu marong apan mate ditum karbiang long apan ditum lapuson kidam tang gen ditum mithang adet mithang long rilo mithang hawarlo pepena jok sin ditum ke boot same pidun sitame non cumang atum ke boot pidun de lang tum kupima kenajian same karbiang long pen kipitang anamar same lang tum ke deng dedet lasin non lang tum same boot pidun de pen same lang tum lapuan kacuparoka lang ten non itu apan same karbiang long arling kithe kacari karbiang long kacari atau apa sampai nilihin pen mate nitum Muthade arat pen kacuning rigang tunga bangke non ladak nitum arong apa sampai nang yinsu tha atheke nitum ke thanhok ta dama thai belo methang dak panyo si cumang tum nangar plung lo pelote nitum ke akapre ka dat kidamji akapre ka hawar kidamji pata nitum ke thek thelo nitum ke mu kupine pulorang te nitum ke kiduk kidam lapen kiduk ki thakadim da belo methang longri methang hawar labang suaro মানে আমি কৈছো যে মানে স্যার আমি কৈছো মানে স্যার আমি কৈছো যে both the villages will gather in one place. And with this, we will call all the leaders, so we'll discuss regarding this problem. Okay. Otherwise, we will not confirm about this problem. Okay. Okay. You do like this. Give us time, sir. You talk there. We will discuss there. Then before we speak each other, বাট we will টুডে talk. নো নিড টুডে নো নিড Okay, okay, Not okay, today. okay, okay. আজি তো না লাগে স্যার We'll মানে select আজি তো আমার বেলা কামপুরা गांवपुर आपले गांवपुर কথা পাতি আছে जो आप लोग का गांवपुर उसका भी गांवपुर তোমার অর্ডার দিতে পেনা পিনি Now from both sides, village committee, মানে village committee, you have সিহঁতে কিবা ইনফৰমেশ্যন দিয়া নাই সেইকাৰণে because we don't want hatred among these two villages. বেলেগ দিনতে কিবা আলোচনা কৰিম এনেকা ভাবি আছো The thing is that they have been wrong. They are coming and destroying our properties. Yes, they are not supposed to be done by them. কাউন্সিলক মানুহ ফেৰি কৰি ও মানে সেইটোৱে মোক what we have to do now is কথা পাতি গাঁৱত কথা পাতি এটা দিন ফিক্স কৰা হৈ গ'ল now এইটো ভাল আপনি নো হে মানে আজি তাৰ বেলা আজি আহি গ'লে নে আমাৰ কাৰণে খবৰ দিব লাগে না মানে চলো